Dui nomboror modde baire beci cómoi no háçaiba. Baire beci cómoi no háçai zodi góror bútore zon de óile, one onor bibir sáte muhábbotor nozore saibolla zodi one góror maze góror mikká kodom don de óile, one zodi marketottún zodi kodom iba, onor bibir cehara saibar niyote, onor bibir mon kúci goribar niyote zodi one bazarottún kodom didi górot ain de óile, Allah taala fottí ek kodome kodome sodokar sowab milai dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin añí edde onore duniyar zominor modde fuainzindor malik banai, e fuainzindolla ai ruzgar goribolla Allah taala Kurane Kerimor modde añí edde onore rasta dahái diye. Ó duniyar musolman, namaz zotte foijjó zaiboi, ar mosjidor bútore tosbi zofoiya no boni, ar mosjidor bútore tui illallah zofoiya no boni, tor bútore zodi fuainzindor ai ruzgar goronor zodi zimma táke de óile, tui zodi zikir mosjidor bútore beci barai dos de óile, ehónor zomanar modde añí edde onor zikiror mikká sai Allah taala góror maze rizik foóñsai de dur Allar woli boni no fare. Allah hoódde, "فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one namaz fora zette céc ói zaiboi, namaz céc goronor fore one ekkán duniyar zominor modde rizik talac goribolla foóñso goi. Ó duniyar musolman ól, fuain zehetu asé, ma asé, baba asé, attiyo sózon asé, sala foredde endilla mate háte zodi onottún manúic táke de óile, itarar rizik talac goriyóre one ekká góror maze toratori aiyó. وليسع بيتك. Ó Ukba bin Amer, onor ham zodi beggún céc óiye de óile toratori góror mikká foóñsiba. Duanot boiyóre adda diya no foribo, duanot boiyóre lappa sohar maze cómoi diya no foribo. One ze hoccá fuaindor fore sigaretor adda dito laiggó, fanor adda dito laiggó, lappasor adda dito laiggó, tas kélar adda dito laiggó. Ó duniyar musolman, onottún tas kélaito mone hoó de óile onor bibir fore kélo. Tas kélon hono onore halal buzaibolla saidde no. Tas kélaito mone hoile bibir fore kélo. Onottún háñci muki hotá hoito mone hoile bibir fore ho. Fan háiyore hotá hoito mone hoile bibir fore ho. Onottún zodi rongor hotá hoito mone hoó de óile onor bibir fore ho. Allah taala onor second second zun zaibo, beggúnor maze sodokar sowab leki dibo, alhamdulillah. Erfore tin nombor maze abar Hozrote Ukba bin Amer rodiyallahu taala anhure abar nosihot gorer, "Ó Ukba bin Amer, وليبك على خطيئتك." Ó Ukba bin Amer, tin nombor maze, sói nombor maze ekebare céc prante zaiyóre hoódde, tuáñttu zodi hono harone zodi bul truti ói giyé de óile, guná ói giyé de óile, tuáñre añí foila sátor maze hoilam de, صل من قطعك, ziba tuáñr loiyóre duro ektiyar goijjé, ziba tuáñr loiyóre durotto ektiyar goijjé, tuáñr loiyóre judo ói giyé, manúic ibar loiyóre milamisa cúru goró, manúic ibar loiyóre taallukat cúru goró. Hono harone zodi ibar loiyóre zodi tuñí taallukat táki no faro de óile, dui nombor maze onore zibaye no diyóre mahrum gore, وأعط من حرمك, zibaye tuáñre hara ze somosto jinísottún tuáñre mahrum bana, háito no de, loito no de, tuáñre faito no de, manúic ibare tuáñr góror fokkottún tuñí hádiya diya cúru goró. Yiáno zodi tuñí gorí no faro de óile, واعف عمن ظلمك, onore zibaye hoctó diye ibare zodi one maf gorí di no faro de óile, erfore onore zibbare foriskar rakíte hoiye, zibbare hefazot rakíte hoiye. One hono harone zodi zibbare zodi hefazot rakí no faro, kontrolot rakí no faro, bibire galali goijjó, ma babore galali goijjó, onor zoban yián di somazor manúicore hoctó diyo. Dui nombor maze one sóre sóre górot foóñsi no faro, bibir hók adai goríbolla beggúnor age age górot goli no faro, rait beggún bar kule haçai giyé, oddek rait bare haçai giyé, oddek somoi bazaror maze haçai giyé, bibir hók adai goitte kutahi ói giyé. Erfore e fañskán jinis zodi onor bútore añí nobiye zendilla hoi endilla zodi fa no za de óile, kutahi fa giyé de óile, iín ekkán gunar ham ói giyé. وابك على خطيئتك. Ó Ukba bin Amer, fañsán zodi onor bútore amol fa no za de óile, oforad hísabe sabbosto óiyo, guná zehetu ói giyé, onek gorí félaiye de gunar uore hañdiba, sokor faní félaiba. Allah pak Robbul Alamin sokor faní Añárir fore fore tuáñr sogira guná, kobira guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde guná sára hono manúic nai. Maiyafua saileyó maiyafuar bútore guná asé, morotfua saileyó morotfuar bútore guná asé. Zibá balek óiye, bebsayi ódde óile bebsayittún guná, alem ódde óile alemottún guná sadar, talebe elom ódde óileyó, ibá zodi balek óiye de óile ibáttún guná mazé sadar. Ar zibá student asé, balek óiye de óile ibáyó hono hono somoi guná mazé sadar. Zibá boro bebsayi, córnor duanor malik óile ibáttún guná mazé sadar. Zibá bazaror malik, zibá bíçar malik, zominor malik, zibá endilla boro boro eriyar malik, ibáttún foijjonto guná, maiyafua ódde óileyó guná, balega maiyafua óiye de óile ek ek zonottún ek ek torika loiyóre guná sadar. وبكى على خطيئته. Allar nobir hadis onuzai, añí edde one zodi guná goijjí de, kintu zodi añára zodi guná yiánor corminda uthé zodi sokor faní félai faijjí de óile, Allah ye añára gorí félai de somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ó duniyar musolman, Adom alaihissalatu wassalamor fuain ókkol din ehóno foijjonto ziyada asé. Beggún guná goríbo, ferestana gunáttun hefazot táke, insan zati zun asé ín gunár mazé camel. Allah edde onor bútore guná gorónor ekkán madda golai diye, guná beggúne gorí añárar bútore sobsaite beci bála ói manúic zibá guná gorónor fore Allar hañsé touba goróya boni fare, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, añí edde one guná goijjí, ar fore zodi Allar dorbarot zodi sokor faní félai zodi guná goijjí de yián zodi cíkar gorí faijjé de óile, Allama Ibnul Qayyim rahimahullahu taala alaihi formar, toubar hoekkán corayet asé, ere bútore zindigir mazé guná goijjí de yiánoré añí edde onottún nodamot, corminda uthá foribo. Ai Allah, guná yián añí goijjí, añí boro oforad ói giyói. Ai Allah, one añáre etó rohomot gorónor foreyó, one añáre honodin zomin siriyóre dui bák gorí matir bútore golai no félo. Ai Allah, añí dun guná gorónor foreyó, añár bebsar mazé bindu foriman hono hom dahá no zar. Añí dun guná gorónor foreyó, one añáre saile sok añdá gorí félai faittá. One añáre sokor mazé ekká gorí zafsa foijjonto no do. Ai Allah, añí guná goijjí de yiánor harone añár cehara ziyán asé yiánore one hala banai félai faittá. Maincé beggúne dekíyore buzi faittá añí gunágar bonda. One añár ceharare hala no bano, añár sokore añdá no bano, añár thengore atur banai no félo, gom manúicore leng banai no félo, añár sokore añdá sok banai no félo, añár galore beha gorí no félo, añár coril yiánore one gusto ziín asé ínoré zorai no félo. Ai Allah, añí boro oforad gorí félaiyi, onor dorbaror mazé añí guná goijjí de yián cíkar goillám. Cíkar gorí zodi, ar zodi abar guná yián no goijjóm de yián zodi Allar hañsé zodi azmo bil jozmo zoban dara, kolob dara zodi bair gorí faijjé de óile, ai Allah, guná goijjí de guná yiánor mikká ar honodin loti zaitam no. En hoiyóre zeéñtte bonda Allar hañsé normota ektiyar gorí sokor faní félaibo, Allah taala bonda íbar somosto sogira guná, kobira guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman, Allar nobir hadisor modde sóuwan foijjonto añí edde onore tortib dahái di, céc prante zaiyóre Allar nobir uggwá cobdo zibá, وابك على خطيئتك, íbar dara muhaddisine keram ókkole lamba lamba tahkik ókkol, bislecon ókkol boyan goijjé. Ó musolman, e cécor cobdo íba mazé ai faitto, cécor cobdo íba cúruttún ai faitto, cécottún ainné de mani Allar nobir icára, añí edde one beggún onuzai amol gorónor añí edde onor bútore takot nai. Hono hono harone zodi búl óiye de óile, maincóre maf gorí donor sifot banai no fari de óile, no der de íbare añí diyóre zodi obbác gorí no fari de óile, añáre hoctho diye de íbare zodi dilor bútottún tehi dile maf gorí di no fari de óile, zobanore kontrol gorí no fari de óile, añí edde one baire beci somoi nosto gorí félai de óile, bibir hók nosto goijjí de óile, taile añára gunágar bonda. Allar nobi hoó de, Ó bonda, guná loiyóre koborot no zaiyó, guná loiyóre dui sokku bondo no goijjó. E guná ín one zodi sokor fanir maddom diyóre bondo gorí faijjó de óile, sokor fanir maddom diyóre zodi dui felai faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin onore duniyar zominor maze muttaki banai dibo, alhamdulillah. Ze muttaki ókkolor somporke, أعدت للمتقين، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. Ze jonnotor fataijja zomin edde asman. Ó duniyar musolman, lamba hoddúr yiánor bornona aññí onor samne no de. Eddúr eto boro jonnotor malik hontara bonibo de hoit faro né? Harállai jonnot ín hoit faro né? Allaye manúic ínor namo kitafor bútore, Kuranor bútore ullek goijjé, أعدت للمتقين. Endilla dami jonnot ín muttaki ókkolollai Allah taala toiyar gorí raikké, subhanallah. Muttaki ókkolor forisoy der, الذين ينفقون في السراء والضراء. Íbattú tákileyó no tákileyó, cántir halotot, ocántir halotot, ze manúic Allar rastar modde sodka háirat goríbo, manúic íbareyó muttaki hoibo, alhamdulillah. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zamaiye hoctó diye de yián bordasto no óiyer, bouwe hoctó diye de yián zamaittún bordasto no óiyer, fuain de hoctó diye de yián ma babottún bordasto no óiyer, ma babore hoctó diye de yián fuaindottún. Borai no dahá, fucár bol no dahá, komotar bol no dahá, pawar no dahá, somazor bol no dahá, gusthír bol no dahá, normota óiyore zodi duniyar zominor maze soli faredde óile, من تواضع لله رفعه الله. Allah manúic íbar norom óiye de no, manúic íbar normiyotar ikká sai, Allah manúic íbar izzotore din din barai dibo, alhamdulillah. Erfore mera muhtaram dustó buzurgo, Allah pak Robbul Alamin ayat onore ki talim diye de hoit faro né? وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Ó fordanocin ma boináin ól, onor góror modde zodi notun bou banaiyó de óile góror maze futor bou banaiyó. Futor bouwor hotár maze becómot óit fare, lorasorar maze becómot óit fare. Aññí done ín zodi beggún gili felai faijjí de óile, somazor zimmadaror hañsé dhoilla bodhoilla, kosim bokosim manúic ókkol ait fare. Manúic íba zalottún uçí aiccé, alottún uçí aiccé, ferattún lami aiccé, gudattún lami aiccé, murattún lami aiccé. Endilla manúic óit fare, elomdar óit fare, elom sára óit fare, ze hono torikar manúic onor dorbaror maze aiyédde óile, onor ofisot aiyédde óile, manúic íba cobdo onore bebohár gorit farer otóba no farer, izzoitta cobdo mukottún onolla bair gori farer ba no farer. One zodi manúic íbare bodola no loiyóre zodi قالوا سلاما, manúic íbar dilor maze cánti aiyé de endilla, manúic íbar dilor maze kúci aiyé de endilla gori zodi manúic íbar sáte bortao gori faredde óile, manúic íbare zodi cántir sáte zodi bidai di faijjó de óile, one manúic íbar dilor maze dakka no diyóre, hoctó no diyóre, onore somman gori no zane de tollai, muhabbot gori no zane de tollai, one manúic íbattún bodola no loi zodi manúic íbare zodi muhabbotor nozore sai zodi onor dhákottún zodi bidai di faijjó de óile, Allah taala onoreyó duniyar zominot tákite óite loiyóre ebadot guzar bonda hoiyóre lokob diye, alhamdulillah. Tóile somazor maze hono hono somoi endilla dhoilla bodhoilla manúic ókkolottún lora sora hotábattára ekটু becómot táke. Maiyafuar de morotfuar dormiyanor maze, zamai bouwor dormiyanor maze bout hotá becómot táke. Ór órir mazkáne bouwe lora sora gori no zane de en óit fare. Ebong ar morotfuar hór hórir mazkáne morotfuaye lora sora goitté becómot de en óit fare. Ín beggún zodi dunú fatiye zodi gili felai faredde óile, قالوا سلاما, cántir sáte bidai di faredde óile, Allah manúic ínoreyó Allar ebadot guzar bonda hoiyóre lokob diye, alhamdulillah. Tóile yián buzáibolla saide, somazor maze endilla kosim bokosim manúic ókkol, dhoilla bodhoilla manúic ókkol táke, ín beggúnore maf gorí don, bukot bazai lon, Tuáñlla no matar de íballá maton, iín ekkán duniyar zominor mazé boro boro ekkán nekkariyotor alamot, alhamdulillah. No mater, barbar mataibálla cesta goríba íbare. Tuáñlla no mater, tuñí íbare mataibálla cesta goríba. Tuáñlla diya súa bondó goijjé, tuñí íbar loiyóre taallukat zuraibá. Ítar górottu no dile tuáñr górottu gusto salan raindé dóile ítar górot foóñsai diba. Endilla duniyar zominor modde zodi endilla kissú hoekkán ubbác zodi onora samne rakít faron dóile, Allah onora duniyaite kamiyab goríbo, ahératot kamiyab goríbo, alhamdulillah. Ei iín taalim dite zai Hozrote Uqba bin Amir rodiyallahu taala anhu riwayat gorédde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ekdin na Hozrote Uqba bin Amir rodiyallahu taala anhu Allar nobir fore añçedde halotor mazé Allar nobiye formadde, "Ó Uqba bin Amir, añí tuáñre tinnán nosihát goijjóm, er fore tinnán nosihát goijjóm, beggúne sóuwan nosihát. Ek nomboror mazé musolmanor maiyafua morotfua." Hozrote Uqba bin Amir rodiyallahu taala anhure formar, "Ó Uqba bin Amir, صل من قطعك." Onor loiyóre ze somosto manúic ókkole judai ektiyar goijjé, onor loi mata bola bondo gorí diye, onor górot aiyóre onor loiyóre hotá hoó bondo gorí diye, onor bibir loiyóre, ítaró bibir loiyóre asá zaba bondo gorí diye, rasta foijjonto blok gorí diye, zibáye onor loiyóre dure judai ektiyar goijjé, manúic íbar loiyóre tuñí bála bortau goró, alhamdulillah. صل من قطعك. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aijja añí edde onor somazor bútore manúic ókkol ek zagar mazé zoma óiyore ettefak ettehad óiyore, manúic ókkole ettefak óibolla, ettehad óibolla, somazor manúic beggún ek zagar mazé zoma ór, miting gorér, mocuwara gorér, beggún ettefak ettehad óibolla, somazor manúic beggún ek suluk óibolla, somazor manúic beggún ek unitir bútore, ek komitir bútore tákibolla. Ó duniyar musolman, añí edde onor ettefak ettehad gorur gustor bútore no, mocor gustor bútore no. Añí edde onor ettefak ettehad kurar gustor bútore no, thiañ donor bútore no. Añí edde onor ettefak ettehad ekzon arekzonor cehera sonor bútore no. Allar nobir hadis onuzai, añí edde one zodi ettefak ettehador sáte tákibolla ektiyar gorí de óile, foila sátor mazé ek nombor haz, صل من قطعك. Zibáye tuáñr loiyóre judai ektiyar goijjé, tuáñr loiyóre hotá bondo gorí diye, tuñí manúic íbar loiyóre hotá hoó cúru gorí do. Zibáye tuáñr loiyóre sábbak bondo gorí félaiye, taallukat bondo goijjé, manúic íbar loiyóre tuñí asá zaba cúru goró, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, hono hono cómoi añára zehénor mazé aiyé de, añí to ítattún aró dami manúic, añí to ítattún aró kimoti wala manúic, añí to ítattún aró pawar wala manúic, añár izzot to somazor mazé ítattún aró beci asé, añár pawar to manúic íbar pawarottún aró somazor mazé beci asé. Añí ke manúic íbar samne norom óiyum, añár samne ena manúic íba matá noto goríbo, añár samne ena manúic íba muhtaj óibo. Añí ke manúic íbar samne norom óiyum. Allar nobir hadis onuzai, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek nomboror modde zodi zibá onor loiyóre hotá taalluk gorí félaiye, onor loiyóre hotábattara bondo gorí de félaiye, onor loiyóre asá zawa bondo gorí de félaiye, onor loiyóre somporko haçi félaiye, صل من قطعك, one manúic íbar loiyóre bála bortau goró, manúic íbar loiyóre somporko zuro, subhanallah. Erfore dui nombor, Hozrot Uqba bin Amir rodiyallahu taala anhure Allar nobi formar, ó Uqba bin Amir, dui nomboror mazé óilde, وأعط من حرمك. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onore zibáye no diyóre hái félar, manúic íbar loiyóre tuñí diya suna goró, manúic íbar loiyóre tuñí sodka háirator muamala goró, zibáye tuáñr loiyóre hána finar dawot bondo gorí diyé, tuáñr loiyóre solafirar bondo goijjé de goijjé, tuáñr loiyóre diya súa bondo goijjé. Ítara góror mazé zodi fiça banaiyé de óile onor honódin felai no há. Ítara góror mazé gom salor raindé de óile onor góror mazé honódin dom sára ítara góror mazé galot no de. Onore fuare bocaiyóre gusto salon diyóre fiça hon sára onor házira sára manúic íba honódin hoddam mazé hát no de. Endilla manúic zodi onore zodi maharum goré de óile, one azi óite loiyóre manúic íbar loiyóre diya súa goró, alhamdulillah. Erfore 3 nombor mazé formar, mere muhtaram dustó buzurgó, ó Uqba bin Amir, wa'fu amman zalamak. Ó Uqba bin Amir, onore zodi honó manúice zodi zulum goijjé de óile, one Uqba bin Amir, manúic íbare tuñí maf gorí do, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one no de de íbare dibolla razi así, dibar ektiyar añí edde onor bútore táke, dibolla mone hoó. Zibá añár loiyóre somporko haçi félaiye, manúic íbar loiyóre somporko juçaibolla mone hoó. Yián añárattún bari no, doonnan añárattún bari no. Íbar loiyóre somporko juçonnan añí edde onottún bari no. Kintu añí edde onor kolobottún zibáre zulum goijjé, ottacár goijjé, manúic íbare zulum goijjé de yián, añí edde one íbare maf gorí doonnan añí edde onottún bari ói zagói. Otoco Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde formar, ó duniyar musolmanor maa boináin ókkol, onore hosto diyé, decót tákite zaga zomin loiyóre hosto diyé, onore góror sima thela loiyóre hosto diyé, onor kuñça thela loiyóre hosto diyé, onor paháçor sima loiyóre hosto diyé, gudar sima loiyóre hosto diyé, zominor sima loiyóre hosto diyé. Onore ze torika loiyóre hosto douk na keno, manúic íbaye zomin hára boni giyé goi, oneyo zomin hára boni giyé goi, manúic íbaye gór hára boni giyé goi, oneyo gór hára boni giyé goi. Cúde zomin hára boinné de no, cúde gór hára boinné de no. Allah taala somfot zinor malik boinné, somosto somfot sára Allah taala beggúnore fokir banaiyére, muhajir banaiyére naki no bana? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one tuáñgor ókkolor zominor halotor mikká sai, tuáñgoror dóinor bil, uttoror bil, fosimor bil, fukor bilor halotor mikká sai, tuáñgoror gunar halot sai, tuáñgoror duanor mikká sai, tuáñgoror somfotor mikká sai, onor dilor bútore ekkán etminan ano. Ó duniyar musolman, duniyar zominor modde zodi ekzone arekzonor somfot zodi nosto goijjé de óile, manúic íba somfot ín loiyóre honódin Allah diya 3.5 hát matir bútore zaibar honó kiyóttu takot nai. Cúdu kobor foijjonto zai faribó de no. Manúic íba koboror mazé íbar somfot loiyóre zai faribó de no. Manúic íba kiyamotor moidanor modde ze somosto somfot manúicore nosto goijjé, ek hát zodi somfot zodi hári loi félaiye de óile, ek biyot somfot zodi hári loi félaiye de óile, ek gira zodi somfot zodi nok borabor zodi simar zomin zodi manúic íbattún zodi nosto goijjé de óile, Allah pak Robbul Alamin sát tobka zominore kuri diyóre, sát tobka zomin kudurotor maddome tuliyóre manúic íbar matár mazé lotkai dibo, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, zaga zomin moddimar maddom diyóre loi félaiyóre, zulumor maddom diyóre loi félaiyóre, zalemor moto zulum gorí gorí zomin hái félaiye de manúic ól, íne zomin ín honódin koborostan foijjonto loi zai no faribó. Koborostan to duror hotá, Arakanor zomin félai aiyóre Bangladecor zominot foijjonto zomin ín ani no fare, zomin ani no fare de no fare, zominor hagos foijjonto feketor bútore loibar thaim no fa. Ín saiyóre one duniyar zominor modde zodi onore zulum goijjé de manúic ólore zodi one maf gorí di félai faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde Allah taala onor kuti kuti zodi guná táke de óile, Duniyar samainno somfotor binimoy Allah taala onore jonnotor sartifiket dóra dibo, alhamdulillah. Etolla Allar nobi Hozrot Uqba bin Amir rodiyallahu taala anhure boyan forman, "Wa'fu amman zalamak." Ó Uqba bin Amir, onore hosto diyé dé hono manúic, zoban dara hosto diyé dé, ó fordanocin maa boináin ól, onore zodi óri zoban dara hosto diyé dé óile, óre zodi zoban dara hosto diyé dé óile, zamai zodi zoban dara hosto diyé dé óile, ó zamai, onor hóre de hóri zodi onore zoban dara hosto diyé, ze hono torikare hosto diyé, one zodi onor kolbor bútottu zodi maf gorí di félai faijjon dé óile, Hozrot Uqba bin Amiror nosihot onuzai Allar nobi diya, Allah pak Robbul Alamin kothin hácoror moidanor modde ze somoi hono sahara no tákibo, e somoi Allah taala onor gunare maf gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde somazor bútore zibár loi taallukat siri félaiye, manúic ibár loi ekdin na ekdin taallukat zuraibar somoi. Ar zibá añáre no dehái félar, añáre mahrum goré, ibáre añí ekdin na ekdin dibar mouka mile. Kintu añí edde zodi bafdada dinna zodi ducmon táke de óile, añár bafor maijjé, añár boinor maijjé, añár zomin nosto goijjé, añár sompot nosto goijjé, en hoiyóre zodi añí edde onor furana zodi hono ducmon zodi onor muúntu, añár muúntu foredde óile, ó bonda, one manúic ibáre yar age zin gorí félaiye kessú noó, en hoiyóre zodi muhabbotor nozore saiyóre zodi one añci muki zodi ibár loi zodi aza-azi mulakat gorí faijjó de óile, ó bonda, onor kolob diyóre zodi bonda ibáre maf gorí di félai faijjó de óile, Allah taala kiyamotor maçor din onor somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla Allar nobi formar, "Wa'fu amman zalamak." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Imam Shawki rahimahullahu taala alai, añí edde onor samne ekkán kúb guruttofurno ekkán wakiya boyan formar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hindustanor ek Hindu, Hindu ar musolman duizonor mazkane zette zogora óiye, Hindustanor Hindu ar musolmanor mazkane zette zogora soler, Hindu zibá asé ibá, musolman zibá asé ibár bafottún ekkán en boro dóronor hosto fai, ze hostor harone Hindur zedún foribar ókkol asé, somosto foribar musolman foribaror sáte taallukat bondo gorí diye, diya cúna bondo gorí diye. Córiyotor mosola, Hindu zodi hono murgi zoba gorí zodi onor góror mazé hadiya no de de óile, hono gorur gusto zodi zoba gorí óre, goru zoba gorí óre, moic zoba gorí óre, ze januwar zoba goríbar somot bismillahi Allahu Akbar cobdo bebohar gora fore, cobdo zikir gora fore, endilla hono januwar sára zodi masor salan otoba ze hono torkari diyóre zodi onor góror mazé hána diye de óile, ítarar ranna zodi fak óiye de yián zodi onor dilor mazé itminan ódde de óile, yián hotelor hána óile ók, muslim óile ók, omuslim óile ók, ze januwaror mazé bismillah corto nai, endilla januwar diyóre zodi onore hána diye de óile, e hána ín omuslime diye de óile musolmanolla honnán jayez asé? Ó duniyar musolman ól, ze somosto decor mazé musolman ar omusolman ek sáte mili táke, Rengunor musolman ar Rengunor kafer Mog zun asé, ín ar musolmanor modde hono fartokko nai. Cúdumatro fartokko namaz musolmane fore, kafer ókkole namaz no fore. Musolmane Idor namaz fore, kafer ókkolottún Idor namaz nai musolmanor moto. Hoekkán amol sára ar solafira, háwa dúa beggún musolman loire, kafer loire dhoilla. Ze decor mazé musolman kafer ókkol gaiththá guiththá zibon haça, Hindustanor modde musolman ar Nepalor zominor modde musolman Hindu ól, ín beggúne mili zuliyóre sole. Hindu ar musolmanor babar somporke ekkán boro gótona accíl yíanolla. Hindu foribar ar musolman foribar, tara dui foribaror mazkane ek gucthiye ek foribare arek foribaror dekonor fuare fuare tarar hátor mazé douri zaito ói, tarar hátor mazé ossor uçí zaitoi. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, musolman ónor foreyó e Hindustanor ze Hindu gucthír loire mukabela muamala accíl, muamela yíanor harone musolmanor dilor bútore ekkán hósara aigiyé. Ei Allah, añár babar loire Hindu ókkol loire ekkán háraf somporko accíl. Ehótolla añára Hindu ól únore honodin maf gorí ditam no. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, arek din na zeéñtte Hindustanor zeéñtte Hindu óle zeéñtte masór salor rañdíyore Hinduyar bibi zeéñtte torhari musolmanor góror mazé foóñsaiye, musolmanor góror mazé torhari foóñsanor fore fore e musolman zibá accíl, ibá alem accíl, ibá sinta gorédde, Hindustanor Hinduye añár góror mazé masór salon foóñsai din, añárallá hoónor ejazot asé né náki nái? Añí cópno zugor mazé Allar sáte mulakat óire añí istihárar maiddome fusár goijjóm. Allah cópno dahá do musolman, añí te somosto pitibir somosto manúicoré foida goijjí, añí musolmanó foida goijjí, Hindu ók ibá Boddu ók, Kiristan ók, Yahudi ók, Nasarani ók, Boddu ók, somosto beggúnoré añí Allah pak Robbul Alamin foida goijjí. Ó musolman, tuáñr bútore elóm asé, e elóm diyóre zodi elómor hók adai no goró de óile, kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde tuñí alem zodi ó, tuáñr bútore elóm tákileyó, añí Allah pak Robbul Alamin tuáñre kothin hácoror moidanor modde maf no goijjóm. Hindustanor alem zibá asé, mere muhtaram dustó buzurgó, ibár bútore elóm asé, elóm diyóre ki hók adai goríbolla hoóye, kissú buzí no farer, cópno zugor mazé buzí no farer, cópnor tabir buzí no farer. Hindustanor madrasar bútore, Darul Ulum Deobondor bútore zaiyóre zeéñtte fusár goijjé, ó mufti sáheb huzur, añár gór loire Hindustanor Hindu barir gór loire ekkán somosya asé. Añár babar loire, tar femilir loire ekkán zogora accíl. Yián loire añára Hindustanor foribar ibár loire kotá taalluk gorí félai, hotábattara bondo gorí de félai. Añár góror kissú jinis tar góror mazé no foóñsai, tar góror kissú jinis añár góror mazé no foóñsa. Añár góror mazé masór torharir hoddá zeéñtte foóñsai, añí tar torharin háiyum né náki no háiyum? Añí cópno zugor mazé Allah pak Robbul Alaminottún zeéñtte fusár goríbolla zai, Allah añáre cópno dahá do bonda, ó alem bonda, tuáñr elóm di de, elómor zodi hók adai no goró de óile, tuñí honodin e elóm diyóre kiyamotor moidanor mazé tuñí kamiyab no óiba. Tohón bóle Hindustanor boro mufti sáhebe fotowa der, ó Moulana sáb, tuáñre Allaye elóm diyé de, elómor hók adai gorónor maana ki óit fare né? Onor góror mazé ze jandaror zoba goríbar somot bismillah fora fore, endilla jandar januar diyóre torhari banai diyé né náki ze januar zoba goríbar somot, ranna goríbar somot bismillah hoó no fore, endilla januaror torhari de salon de aró hoó. Tohón Hindustanor ulama alem ibáye formadde, añár góror mazé en januarore torhari banaiyóre añár góror mazé salon foóñsai, ze januarore zoba goríbar somot bismillah hoó no fore, subhanallah. Tohón aleme hoódde, ó Moulana sáb, mufti sábe formadde, ó Moulana sáb, tuáñr elómor hók óile, tuáñr elóm diyóre mosala yián tuáñr femilir hañsé zanai don. Ó femili, añár góror mazé masór torhari di, masór hoddá diyé de, e mas to zor goráibar somot, kuçibar somot bismillahi, Allahu Akbar hoónnan córto noó. Tóile añára buzít faridde, e ze januarore bismillah sára zoba gorá za, bismillah sára kuça za, endilla januaror salon diyóre zodi onor góror mazé zodi muhábbot dahái de óile, e torharin zodi tuáñr feçor mazé zodi tuñí muhábbotor nozor goló de óile, Allah pak Robbul Alamin tuáñr dilore ainattún aró beci foriskar banai dibo, subhanallah. Tohón alem ibá górot aiyóre mufti sábor fotowa loiyóre góror bútore gólonor fore bibire formar, Ó bibi, sil man qata'aka wa'fu amman zalamaka. Allar nobir ze hádis, wa'fu amman zalamaka. Onore ze somosto manúic ókkole zulum goijjé, e zulumore tuñí maf gorí do hoiyóre Hozrot Uqba bin Amer rodiyallahu ta'ala anhur hádis zibá aññí edde onor samne foijjé. Aññí edde one zodi e zanuwar zinore bismillah foron sára torhari ranna gora za, ranna gora za, ibá zodi kura no de óile, moc no de óile, goru no de óile, ibá sagol zodi no de óile, ibá horin zodi no de óile, ze halal zanuwar zoba goribar somot bismillahi Allahu Akbar hoó no fore, endilla zanuwar diyóre zodi hána diye de óile, mufti sáhebe fotuwa diye de, aññí edde one hána in háibar somot hono cók cuba gorí no faijjum. En hoiyóre zeéñtte muhabbotor nozore zeéñtte tarar femili beggún boiyóre zeéñtte masor torhari diyóre zeéñtte hána cúru goijjé, hánar lukma de aste aste manúic inor kolbor bútore Hindu foribaror muhabbot kolbor bútore golai de, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, salonor hoddá céc, taró femili beggún boiyóre zeéñtte masor torharir hoddá diyóre céc zeéñtte gorí félaiye, hána zeéñtte céc ói giyói, Hindur foribar beggún bóli tar góror dorozat aiyóre hañder, sókor faní zeéñtte félar, alemottú zeéñtte fusár goijjé, ó moulana sáb, tuñí añáre ki jadu goijjó? Tuñí añáre ki bang diyó ki? Tuñí añáre ki tilismai goijjó? Añáre ekká hoó. Añár bibi górot tákibar añáre suzuk gorí no der. Añár fuain de añáre górot tákibolla suzuk gorí no der. Añár fuain beggúnore loiyóre tuáñr dorbaror mazé házir ói giyói. Subhanallah. Aleme formadde, ó Hindustanor foribar, tuáñr babar loiyóre añár babar loiyóre ekkán gunár haz accíl, somporko háraf somporko accíl. Añár baba tuáñr górottún zulum háiye de etolla, añár baba mozlum boinne de etolla, dirgo lamba somoi foijjonto tuáñrar loi añárar loi somporko bondo gorí di. Aziya tuñí kiyá añár góror mazé sókor faní félai félai añár górot aiccó? Ó moulana sáb, añár bibi cópnot dekér de, onor góror mazé aiyóre háte hát milai di kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E kalima zetukkún onor háte hát milaiyóre añára kalima no fori, totukkún foijjonto añár góror bútore naki ek kunattún oin zolor fán lage. Subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, wa'fu amman zalamak, zodi manúicore maf gorí diye de yíanolla, Hindu foribar zodi musolmanor háte hát milai zodi kalima fori musolman ódde óile, aññí edde onor bafdada dinna ducmon ókkol zominor bútore táki de zomin hái félaiye de manúic ól, sompot hái félaiye de manúic ól, moddima goríyore kes baiyóre añár góror mazé gorib accílam, tuáñgore moddima goríyore kes gorí goríyore zomin hái félaiye de musolman ól. One zodi musolman onor fori zodi ar uggwá musolmanore zodi onore zulum goijjé de yían zodi one maf gorí don de óile, ibá to musolman, ibáttu hono notun gorí iman ana no fore. Allah pak Robbul Alamin one maf gorí diye de yíanolla, kiyamotor kothin hácoror moidanor modde Allah ye onor gunare maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla Hozrot Uqba bin Amer rodiyallahu ta'ala anhure formar Allar nobi, "Wa'fu amman zalamak." Ó Uqba bin Amer, tuáñre zodi hono manúice zulum goijjé de óile, hono manúice zodi hocto diye de óile, tuñí meherbani gorí ore maf gorí do. Kiyamotor maçor din añárattún beci beci Allar hañsé maf saibar suzuk asé. Aññí edde onottún Allar hañsé beci beci maf loibar beci mosail ókkol asé. Ziín Allah taala zodi sadaron gucona zodi no gorer de óile, Allah zodi muhabbotor nozore sai zodi Allah maf no gorer de óile, aññí gunagar bondattún e kiyamotor moidanottún basiyóre jonnotot zonnan sombob no. Ó duniyar musolman ól, somazor mazé en hono maiyafua asé né ze maiyafua gibot no gore? En hono morotfua asé né ze morotfua gibot no gore? En hono maiyafua asé né ze maiyafua cámire hocto no de? En hono maiyafua asé né ze maiyafua ór órire hocto no de? En hono morotfua asé né ze morotfua ór órir dilor mazé cetona no laga? En hono morotfua asé né ze morotfua nizor bibire hocto no de? En hono morotfua asé né ze morotfua cúddor ma de babare hosto no de, en hono insan asé né, en hono somazor manúic asé né, ze manúicottún somazor dhanda hor manúic, banda hor manúice hosto no fa de, en hono family onor sokor mazé bacen né? Añí edde onore zodi añár góror dhahor manúice zulum goijjé de yián zodi añáre zodi añár familir dhahor maincé zodi maf no goré de óile, añí folanar bonnai goijjí de, bonnair harone zodi añár bondú guccá ói de, íba añáre zodi maf gorí no de óile, kiyamotor kothin hácoror moidanor modde añáttu jahannamot zaibolla ar hono amol no laibo. Ek bonda maf gorí no de de yiánor harone añí edde onottún jahannamor mazé zona foribo, nauzubillah. Etolla wa'fu amman zalamak. Ó fordanocin ma boináin ól, ekzon arekzonor ehsán sára duniyar zominor mazé cómoi haçai no fare. Dhahor maincóttun dhahor maincór zorurot asé, rastar dán dhahor maincóttu bam dhahor manúicor zorurot asé, mosóidor uttor dhahor manúicottun fub dhahor manúicor zorurot asé, mosóidor doin dhahor manúicottun foccím dhahor manúicor zorurot asé. Ekzon arekzonolla, annasu linnas, manúic manúicolla, manúic manúicor face daçai. Manúic zodi manúicor uore zodi musaada no goré de óile, manúic ibár zati ibá insán zati no tákibo, zati ibá haiwane gaire natek boni zaibo. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, zamaittún bouwor dorkar asé, bouwottún zamair dorkar asé. Ó ma, zamai onore maze maze zoban dara hosto de, one zodi maze maze in hát tuliyóre Allar hañse hoi faro de, "Ai Allah, añár zamai añáre maze maze hosto de, ai Allah, añár zamai hísabe añí kolbor bútottu maf gorí dilam, alhamdulillah." Zamai zodi mone mone hoó, "Ai Allah, cúkkurbare jumar nomaz foronor fore ze imam ól hát uthai, ai Allah, añár bibi maze maze añár loi ere nonai gore, añár bibi añár loi maze maze faca gore fán lage, añár bibi maze maze añár dilor maze satona de de, añí bordasto gorí no fari. Ai Allah, añáttun bibir lagibo, bibittun añáre lagibo. Ai Allah, meherbani gorí añár bibire añí maf gorí dilam, alhamdulillah." Ekzon arekzonore zodi maze maze zodi maf gorí de felai faijje de óile, fuain de ma de babare hosto de, ma de baba zodi dilor bútore zodi setona yián zodi kolbor bútore rakí de de óile, ó ma, onor fuain dore kiyamotor moidanor modde jahannamot donnan one honodin no zo. Duniyar zominor modde tin Muhammade zodi sari fañs zon manúice dóri zodi mare de óile, ma, one bordasto gorí no faro, baba, one bordasto gorí no faro. Hono hono somoi fuain dor loi ere ma baf dunuzon naraz ói roho, folana fua añár fua dhoóñr gua, añár fua maijja gua, añár zer fua maijja gua, añár zer fua kuilla gua, añár zer fua dhoóñr gua. Añára ma baf dunuzon zodi duniyar zominottú entekal ói de óileyo, añára ma de babar honodin mora muk saito no diba, nauzubillah. Hono hono somoi, hono góror maze ma de baba fuain dor loi endilla foijjonto narazogi zahir gore. Kintu binna fozoror maze uçí zaite tin Muhammade, sari Muhammade, en ekkán awaz aiccé de óile, onor folana, folanar góror de sari fañs zon manúic óle dóriyore mare de ma, one kengori bordasto gorit faribo? En hoó de óile añár ma ma no táke, añár baba baba no táke, ma de baba dunuzon bas fakir moto duñri zaiyóre futunnare surai lon naki no lon? Ó duniyar musolman ól, onor fuain zodi garir maze eksiden óiye de óile, ma, a ma, one gumot zodi tákon de óile gumottún sonki uçon, bar bar sopnot deker fán lage, añár fuare hone marer fán lage, añár fua buçor maze dhufiyóre mori zargói fán lage, bidecor maze dór forar fán lage, ma bordasto gorí no faro. Ó ma, duniyar zominor zodi zulum gore de, zulum zodi ma de baba one bordasto gorí no faro de óile, onor fuain de onore zodi hosto diye de óile, kiyamotor moidanor modde inor sasti hon sára onor fuain dore Allah jonnotot zaito no dibo. One baba zodi duniyar zominor modde futore maf gorí no de óile, kiyamotor moidanor din onor fuain dor ocanti one sóijjo gorí no fariba. Hadisor modde asé, mere muhtaram dustó buzurgó, hoi kisim manúic ólor azab duniyar zominot dibo, ahérator zominor maze dibo. Ér bútore ek kisim guná, ze fuain de ma de babare hosto dibo, ma de babar sokor fani félaibo. E fuain-dor sáza duniyar zominot óite loi cúru ói zaibo, nauzubillah. Ó ma, one de Allar arce mohallar sáte hono forda nai. Ó ma, one zodi nak muk zodi hala goron de óile tao Allar dorbarot zai dhakka há. One zodi muhabbotor nozore, "Ai Allah, añár futuinnar gunare maf gori do," en hoó de óile Allah taala bila haile onor duayan Allar dorbar foijjonto foóñsaliya. Ó duniyar musolman ól, duniyar zominor modde kissú musolman ókkol asé, goto háli ek zagar modde mahfil, Maulana Rofik sáheb hoiyóre uggwá Hakim Farar Maulana sáheb, Hafez sáheb, baba duniyar zominottú entekal formaiyóre Rengunor zominor modde. Ibar ekkán kahini goto háliya ratiya mahfilor céce fúnnilam. Añí hoóde ebzahana yián bani beccór modde somazor manúic beggúne ducmoni no goré de hono ducmon nai. Hatta ki siyasi sarore foijjonto añí madrasa yián zeno bena gorí no fari, siyasi sarore foijjonto zaga yiánot foóñsai. Siyasi sare forinna fuain deki, talebe elom ókkol deki, nize tíyaiyóre 770 fut foijjonto, 750 fut foijjonto meçir bútore golaiyóre uggwá dami faik bocai di félaiye, subhanallah. Giyé de bóle báñgi félaibolla. Íbaye Kuranor talimor hálot deki, yían mazé tíyaiyóre faní nai hoirar, íba tíyai injui dhaki, ek kumottó 750 futor faik bocai di faní háibar bebosta gorí, subhanallah. Erfore meçi nai, zaga yíanor modde injui ókkol zaiyóre leftin dibolla razi noór, meçi lami zaiboi, báñgi zaiboi, zaga nai de en hoiyóre. E zaga yíanoré meçi boraiyóre, wal tuliyóre, foundation diyóre, lamba ebzahana banibar suzuk gorí diye, alhamdulillah. Allah taala Saudi Arobor Abi Abdillar moto eto boro ekzon saimud dahar, eto boro ekzon Allar woli, uggwá boro buzurg, Saudi Arobor uggwá boro mehman. E mehman foijjonto zomin yíanot zaiyóre boro dua sejda diyóre Allaré hoiye, "Ai Allah, zomin yíanoré ekká one ebzahana banai do," subhanallah. Maulana Rofik sáb ziba asé, íba mone mone sinta gorer ze manúic ól beggúne añár ebzahana báñgibolla mocuwara dil, laçi suça loi baire ebzahana báñgibolla mocuwara diye de, en ekkán mosala. E zaga yíanor modde siyasi sar aiyóre zodi faik buwai de óile, bideci mehman aiyóre zodi bilding goronor moto sat toiyar gorí de óile, foundation diyóre zodi ebzahanar tola toiyar gorí de óile, íba mone mone hoó de, "Allah, añí to uggwá hala manúic, añár bútore kessú nai, añár bútore elom nai, añár danda ko nai, banda ko nai, manúic beggún sorkar muki ói giyé de halotor mazé. Ai Allah, ze sorkar diyóre añár ebzahana nosto goríbolla sail, Allah, ai Allah, one ei sorkar diyóre añí gunagar bondar ebzahana kene bena gorí dile, subhanallah." Maulana sábottu fusar goijjílam de one, femilir mazé beggúnor boro no sóño, hoó de añí beggúnor sóño. Añár maye, añár bafe añár lai 24 gónta dua goitté de, "Ai Allah, añár Maulana Rofikore moloi bara goitté loire bafe hoitó de, añár Maulana Rofikore Allah, one ze zagat zaiba, zaga yíanor mazé izzot wala banai diba." Maulana sábe sókor faní félai félai hoó de, "Há, baf duniyar zominottú entekal ói giyé, ma osusto, mar lai dua goríba, babar lai dua goríba." Ma de babar duar binimoye Allah pak Robbul Alamin kemfor zominor modde basa hefzohana Allah taala e hafez sáhebor hátor dara forisalita gorer, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, ma de babar dua eto boro cokticali, eto boro takotwar. E ma zodi muk hala gorer de óile, e muk hala gora ziyán asé yían Allar arco mohollat zaiyóre dhakka de. Ma zodi mon kúci gorer de óile, baba zodi mon kúci gorer de óile, e mon kúci yíano Allar arco mohollat zaiyóre dhakka de, subhanallah. Etolla ó ma, ó duniyar ma boinno de manúic ól, baf boinno de manúic ól, añí de, one zodi añárar fuain dóre zodi duniyar zominor modde zodi muhabbotor nozore sa, muhabbotor nozore nozore no saidde óile, bálobacár nozore sair zodi maf gorí no dide óile, kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde onor fua ziyótte jahannamor oinor modde ulot folot óibo, ma one bordac gorí no fariba, one sóijjo gorí no fariba, onor futore felaiyóre onottún jonnotot zaito mon no hoibo. Etolla Allar nobir hadis onuzai, "Wa'fu amman zalamak." Ó Uqba bin Amer, cúdu Uqba bin Amerore hoói de no, pitibir somosto musolmanor maiyafua morotfua beggúnore formar, onore daga diyé diyé, onore hoctó diyé diyé, onore bonnai goijjé diyé, onor loi somporko bondo gorí diyé, one beggúnore dilor bútottu maf gorí do. One zodi duniyar zominor modde maf gorí diyé de óile, Allah pak Robbul Alamin kothin hácoror moidanor modde Allah taala onore yó sadaron komar gusana dibo, alhamdulillah. Duniyar beizzoti ar ahérator beizzoti forok asé. Duniyar cánti, ahérator cántir modde ki asé de? Forok asé. Are duniyar cánti ín to kafer ókkole yó fa cánti. Duniyar cánti ziínolla añára duñrir, e cánti ín Allaye háriye diyé, kafer ókkolore diyé. Duniyar cánti ínor honó dam nái. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, zibá hádis asé, íbar tocrí gorédde muháddisine keram ókkole. Hoódde duniyar zominor mazé zodiyó kafer ókkol cántit dahá zadde añára dekír, hondilla cánti, kúci, ítarar endilla cánti. Ar kissú mumin ókkol asé de, tarattún aró beci cántir mazé asé. Zodiyó duniyar zomin yíanore kafer ókkololla jonnot banai diyé, mumin ókkololla koithána banai diyé, hó koithána mani to ocántir zaga, ferecanir zaga. Ede mumin bonda zibá asé, íba aró cántit dekí de na. Abar kafer ókkolor bútore kissú kafer ókkol en ocántit, en ferecanit, toi íballa jonnot hoódde hotagán keéne buzí na? Jonnot mani to cánti, keér mogottú hono cánti asé né? Cúndor gorí ezzura hoor findi faren né? Maincór gudar mazé dhum maitte, dhum maitte, dhum maitte, dhum maitte, dhum maitte, uggúa cúndor uggúa bombi uddú no táke, uggúa fen uddú no táke, keér mogor gaar mazé. Ítaralla ki ar cánti? Allar nobi hoódde, ítaralla jonnot duniyar zominot. Añí donor samne e hadisor torjoma, e hadisor tocrif pitibir manúic ólor samne boyan gorer, muhtarom ól. Ó duniyar musolman, kafer zodi duniyar zominor modde kissú ocánti dahá zadde óile, kiyamotor moidanor modde kafer íballa ze foriman ocánti manúic íballa, kafer íballa Allah raikké, e ahérator kiyamotor moidanor ze ocánti, jahannamor ze ocánti kafer íballa Allah raikké, ínore zodi 70,000 bák zodi gorédde óile, duniyar zominor mazé zin ocánti dahá zar, e ocánti ín 70 bákor ek bák no óibo, subhanallah. Hoódde íballa kiyamotor moidanor mazé ze jahannamor oinor ze sástir hotá raikké, hoódde ínor tulonai keér mok zibá asé, íba duniyar zominor mazé jonnotor bútore asé. Zibá gorib dahá zar, háito no far, loito no far, kuñir hár, af hár, hoñsa gola hár, kuñir furadi hár, hoñsara jinis hár, hoctó gorí hár, cánti nái. Ítar zibon zargói de, keéra tuáñr mazé, kucca tuáñr mazé, íte cúndor gorí ere hoor findi ekka berai de no fare. Hoódde ocántit hoçé, ó, íte ocántit thík asé, kintu duniyar ocánti yián, ahérator mazé ze ocánti dibo, ínor tulonai duniyar ocánti yián ítalla bout boro jonnot. Yián ítalla jonnot ahérator tulonai. Ar mumin bonda ze cántit dahá zar, tottar gór bainne, bilding gór bainne, córnor malik bainne, duanor malik bainne bonda. Ó musolmanor maiyafua morotfua, jonnotor mazé mumin bondalla ze cánti raikké, cánti ínore 70,000 bák zodi gorédde óile, ek báko duniyar cánti yián ahérator bákor tulona no óibo, subhanallah. Hoódde mumin bonda duniyar zominor mazé tottar gór bandi tákileyó, cántit tákileyó, kúci tákileyó, íba zodi ebadot guzar bonda bondi ódde óile, íba zodi cántit tákileyó, Allah íballa jonnotor mazé ze kúci raikké, kúcir tulonai hoódde ín eçé ziyól hánar moto. Allah íballa jonnotor mazé endilla cántir bebosta raikké, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ó Ó fordanocin maa boináin ól, endilla kothin azafor mosibotottú zodi añí edde one basibolla sai, añárar fuainzindore basaibolla sai de óile, onor bibi, onor fuare 1 bosór no, 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór foijjonto onor fuare zindigi háçai de uggwá bibi, en en kissú rait ókkol cámi edde istirir dormiyanot, zamai edde bouwor dormiyanor maze en en cántir zindigi, en en cántir rait háitte, en en rait ókkol guzori giyé, ze rait zamaiye bouwore honodin búli no faribo, ze rait bouwe zamaire honodin búli no faribo. En en cómor rait kissú maiyafua edde morotfuar dormiyanor maze háçai giyé, zamai edde bouwor dormiyanor maze. Inor mikká sai, zamai zodi muk háraf de óileyo, zamai zodi hono edde háraf dahá za de óile maiyafua, one dilor bútottu maf gorí do de óile, maiyafua zodi hono edde zodi háraf dahá za de óile, ó cámi, zibar loi one duniyar zominor maze fuain duniyat ainno, zibar maddom diyore fuar maa boinno, zibar maddom diyore fuar baf boinno, zibar maddom diyore manúice tuáñre fotóinnar maa, fotóinnar baf hoór. In beggúnor mikká sai, ekzone arekzonore zamai bouwe, bouwe zamaire zodi maf gorí do de óile, Allah taala ahérator zominor modde Allah bad baki en en guná ókkol zin manúice no zane, somazor manúice no zane, lukaito guná beggún Allah taala maf gorí dibo, alhamdulillah. Wa'fu amman zalamak. Ó maa, onor fuainzindore maf gorí diba. Ó fuain ól, babar monottún zodi hoctó faiyé de óile, maar monottún zodi hoctó faiyé de óile, ó somazor zimmadar ól, onor matá de sollille manúicor zobanottún hoctó faiyó, bebohar gorónottún hoctó faiyó. Ó imam ól, hótib ól, onor musolliyane keram ókkolottún one hoctó faiyó. Ó musolliyane keram ókkol, onor imam, onor hótibottún one hoctó faiyó. Annasu linnas, manúic manúicolla, ekzone arekzonore zodi maf gorí diyé de óile, Allah pak Robbul Alamin añáttun fóra giyé de endilla kessú guná añí goittí goijjí, kintu añí zehenottún búli giyí goi. Allah pak Robbul Alaminor kitafor bútore leká asé, kiraman katibine ze añí edde onor guná lekí félaiye, kiyamotor moidanor modde zeéñtte fistá uggúa uggúa algaibo, tohón añí dekíyum de fólana zagar maze guná goijjílam. Añí mone goijjí de pitibir zominor hono kiyé no deké. Añí ratiya guná goijjílam, zenar gunar maze cámil óilam. Añí fólana ratiya omuk gunar maze cámil óilam. Duniyar hono manúice no deké, beggún faki foccú foijjonto gúmaccíl, Allah. Añáttun guná yián goijjí de monot no foré. One 300 guná foijjonto kene lekí félaiyo. Allah deháiyore hoibo, "Bonda, añí tor gura gura guná zin tui fórai félaiyos, somosto guná beggún tore maf gorí diyí de kiyólla hoit faros né? Duniyar zominor modde tui bibire maf gorí diyos, bibi zamaire maf gorí diye, tui maa bafe fuaindore maf gorí diyos, fuainde maa bafore maf gorí diye, imam ól, hótib ól musolliyane keram ókkolore maf gorí diye, musolliyane keram ókkol imam edde hótibore maf gorí diye, somazor zimmadar manúic ólore maf gorí diye, manúic óle somazor zimmadar ókkolore maf gorí diye." Allah pak Robbul Alamin forman, manúic íbar zindigir somosto guná kiyamotor moidanot maf gorí diye, alhamdulillah. Tóile Hozrote Ukba bin Amer rodiyallahu taala anhure foila sátor maze tinnán nosihot goijjé, "Sil man qata'aka." Ó Ukba bin Amer, ziba tuáñr loi judaiyot ektiyar goijjé, banda íbar loi tuñí mili zogói, íba no milileyó tuñí bar bar milat tákiba. Ar uggúa banda, ó banda, ziba tuáñre no diyóre maharum gorí félar, tuñí banda íbare diyóre tuñí maharumottún hefazot formo. Ziba tuáñre hoctó diye, íbare dilor bútottu maf gorí do. Allar nobir arek hadisor modde asé, "Takun bil muttaqin." One zodi manúicore zodi maf gorí diyo de óile, tuñí uggúa kamel muttaki ókkolor hátaror maze lesti óibo, alhamdulillah. Allah tuáñre muttaki banai dibo, manúicore zodi tuñí maf gorí diyo de. Erfore, ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عقبة بن عامر, ó Ukba bin Amer, ar tinnán nosihot tuáñre goríbolla sai. Ek nombor maze, أمسك لسانك. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi sahabaye keram ókkolor maddom diyóre sára pitibir mumin muminat ókkolore talim der. Ó Uqba bin Amer, onor zobanore ekka one kontrolot rakó. Onor zibba ziyán asé, yíanore ekka tui hefazot gor, yían ekka tor nozorot rak, yían ekka tor kontrolot rak. Hadisor modde asé, hono manúic zodi duiyán jinisor zodi zamanot dedde óile, Allar nobi formar, manúic íbare jonnotor zamanot loilam, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde zodi hono ma baina lihyaihi wa ma baina rijlaihi, hono manúic zodi dui hoñçor mazkane ziyán asé, yíanor zodi zamanotdari gori faredde óile, duriyanor mazkane ze lojjastan corom zaga asé, yíanor zodi zamanot dit faredde óile, e zaga yíanore háraf, najayez rastar mazé bebohar no gore, zaban yíanore najayez rastar mazé bebohar no gore. Aijja añí edde zamair ciyón meçit forer, zamair sokor faní meçit forer, bouwor sokor faní yó meçit forer. Ekmatro zaban yíanore samal no donor harone zabanottún ek cobdoi tin talak bair gori félai, tin cobdoi tin talak bair gori félai. Foroborti zaiyóre sóhi mufti sáhebor hañsé zeéñtte fotuwa lage, mufti sáhebe hoódde ek awase dileyó, juda juda awase dedde óileyó, dunú surotor mazé zeéñtte talak fori zaibo hoó, tohón zamai edde bouwor dormiyanor mazé sokor faní zora cúru ói giyé, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, erfore zeéñtte ar hono rasta dehá no zar, areggwá mufti sábor hañsé zaiyóre añárattún arek dhoilla fotuwa loiyóre zindigi hára foré. Ó duniyar musolman ól, ekmatro añárattún arekkán najayez torikar mikká ektiyar gora foijjé, arekkán ziyán Hanafi mazhab, aimmaye ulamaye keram ókkol, jumhur ulamaye keram ókkole fotuwa no de de arekkán jinis. Añí edde onottún sur gori fotuwa ani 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 somazor maincóttun luwai luwaiyóre hába foredde. Añí edde onottún suror moto somazor modde zibon hára foredde. Bouwore tin talak donor foreyó no fore hoiyóre fotuwa aniyóre, tin talak dedde óile ek talak foijjé hoiyóre fotuwa ani, luwai, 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 mosjidor mazé jumar nomaz foitto beggúnor fisone fisone añí, nomazor hátaror mazé beggúnor fisone fisone añí. Imam sábe zodi fusár gore, tuáñr fotuwa ekkán añáre deháiyo, tuáñr lekágan ekkán añáre deháiyo, hon moulovi sábottu fotuwa ainno de ekkán añáre deháiyo, eén hoibo buli, arek deháttun no fore de fotuwa ani luwai luwaiyóre sintar cómoi hárodde musolmanor maiyafua morotfua. Añí edde one zodi zoban ziyán asé yíanore kontrolot rakítam, añí edde onottún sokor ciyón, endilla sokor faní nakor ciyón meçir modde féla no foitto. Etolla Hozrot Uqba bin Amir rodiyallahu taala anhure forman, "Amsik lisanak." Ó Uqba bin Amir, onor zibba ziyán asé, yíanore ekka tui kontrolot rak, yíanore ekka ruki rak. E zoban yían diyóre bekar hotáttun hefazot gor. Allah pak Robbul Alamin onore yó muttaki banai dibo, alhamdulillah. Erfore Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ekebare tin nan foijjonto Hozrot Uqba bin Amirore nosihot gorer, mere muhtarom dustó buzurgo. Erfore dui nombor mazé formar, "Wal yasa baitak." Ó Uqba bin Amir, one zodi baire zodi hono zorurotolla giyon de óile, baire zodi bazar goitto giyon de óile, baire zodi one endilla fuzziyáindolla hoós suwar kinto giyon de óile, fuzziyáindolla rizik hamaito giyon de óile, tóile one onor rizik hamonor, rizik talac goronor cómoi zodi céc ói giyé de óile bonda, ó Uqba bin Amir, bar kule gom maran no tákis, duanot zaiyóre adda diyan no tákis, tas kélar mazé cómoi no hárais, rong kélar mazé cómoi no hárais, haf kélar mazé cómoi no hárais, hendrek kélar mazé cómoi no hárais, bol kéla saár mazé cómoi no hárais, futbol kéla saár mazé ratiya cómoi hárai di no félais. Ó bonda, Hozrot Uqba bin Amir rodiyallahu taala anhure forman, onor ham zodi céc óiye de óile, one toratori onor góror mikká mutuwajjo ói zagói, subhanallah. Ó Uqba bin Amir, one zodi onor góror mikká zodi mutuwajjo ói de óile, onor ham beggún zodi fuzziyáindor rizik talac gorar ham zodi céc óiye de óile, one zodi górot no goli zodi bar kule tiyai táikke de óile, Allar nobir hadisor samne di muhaddisine keram ókkole tocrih gorer. Aijja añí edde onottún dhoóñr dhoóñr musibotot fora fore, añí sur no onor foreyó añáttun gereftari forwana dahá za, añí dhaháit no onor foreyó añáre dhaháit buli sondeho gorer, añí no kél onor foreyó añáre kélar buli mone gorer, nauzubillah. Kéloiya kélai maijjé de duñran, Foroborti zaite sur óiya sur gorí zargói, gaththé kule fori giyói. Ehón mone goijjé de ki, ítarar góror maincé sur goijjé. Ehón ítarar góror manúic zodi baár kule táke de óile, íba eçé fehána goitté giyé né, fesaf goitté giyé né, fulice ín no saibó. Tui eçé cúndor gorí gaththé ói yót rakí eçé horgán tuli fesaf gorédde né? Eén óibo. Fesaf gorédde né, fehána gorí ekku olodde né? Eén hoiyóre gereftar gorí, baár kule bekar cómoi haçadde manúic ókkol ínoré suror zagar mazé sur banai, dhahañtor zagar mazé dhahañt banai, dhahañt giyói tiañra fáldai, sur giyói tiañra fáldai, ki hoódde tas kéla de íba, íba giyói dhebal fáldai, rong kéla de íba giyói nouka di, ki hoódde ar ekzon doriya fárai giyói, bad baki zuún ratiya bekar cómoi haçar, ítara beggúnottún sákki dibolla óileyo taráre gereftar gorí tánat loi zaibó náki no loi zaibó? Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "وليسع بيتك." Ó Ukba bin Amer, ratiya zodi onor zorurot zodi sárai ói de óile duanor mazé kuwailolla aiccón de óile kuwail loi zai górot goliban goi. Ratiya zodi duanor mazé bibilla ocúdolla aiccón de óile ocúd loi górot goliban goi. Onor ham zodi fuainzor ai ruzgaror ham zodi céc ói de óile, duniyar hono manúicor fáñdot foriyóre zodi baár kule cómoi haçar de óile, one duniyar fetnattún basibar cúzuk no faiba. Dui nombor nosihot, ó Ukba bin Amer, ratiya zodi onor zoruriyat zodi céc ói giyé de óile, toratori one ekka onor góror mikká mutuwaijjo óiyo. Imam Gozali rohimahullahu taala alai, añí onor sámne tinnan nosihot goijjí, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua. Ek nomboror mazé Allah pak Robbul Alamin añí onor zodi duniyar zominor modde 1 kezi, 2 kezir malik banaiyé de óile, arek zonor hañsé muhtaj no óiba, muhtaj óiba Allar dorbaror modde. Ziín asé, ín loiyóre one konaat ektiyar goró. Allah pak Robbul Alamin onore ekdin na ekdin fokirottún tuangor banai loibo, alhamdulillah. Dui nomboror modde baire beci cómoi no haçaiba. Baire beci cómoi no haçai zodi góror bútore zon de óile, one onor bibir sáte muhabbotor nozore saibolla zodi one góror mazé góror mikká kodom don de óile, one zodi marketottún zodi kodom iba, onor bibir cehara saibar niyote, onor bibir mon kúci goribar niyote zodi one bazarottún kodom didi górot ain de óile, Allah taala fottí ek kodome kodome sodokar sowab milai dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin añí onore duniyar zominor modde fuainzor malik banai, e fuainzolla ai ruzgar goribolla Allah taala Kurane Kerimor modde añí onore rasta dahái diye. Ó duniyar musolman, namaz zotte foijjó zaibo, ar mosjidor bútore tosbih zofoiya no boni, ar mosjidor bútore tui illallah zofoiya no boni, tor bútore zodi fuainzor ai ruzgar goronor zodi zimma táke de óile, tui zodi zikir mosjidor bútore beci barai de óile, ehónor zomanar modde añí onor zikiror mikká sai Allah taala góror mazé rizik foóñsai de dur Allar woli boni no fare. Allah hoódde, "فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one namaz fora zeéñtte céc ói zaiboi, namaz céc goronor fore one ekkán duniyar zominor modde rizik talac goribolla foóñso goi. Ó duniyar musolman ól, fuain zehetu asé, ma asé, baba asé, attiyo sozon asé, sola foredde endilla mate háte zodi onottún manúic táke de óile, ítarar rizik talac goriyóre one ekka góror mazé toratori aiyó. وليسع بيتك. Ó Ukba bin Amer, onor ham zodi beggún céc óiye de óile toratori góror mikká foóñsiba. Duanot boiyóre adda diya no foribo, duanot boiyóre lappa sohar mazé cómoi diya no foribo. One ze hoccá fuaindor fore sigaretor adda dito laiggó, fanor adda dito laiggó, lappa sor adda dito laiggó, tas kélar adda dito laiggó. Ó duniyar musolman, onottún tas kélaito mone hoódde óile onor bibir fuare kélo. Tas kélon hono onore halal buzaibolla saidde no. Tas kélaito mone hoile bibir fuare kélo. Onottún áñci muki hotá hoito mone hoile bibir fuare ho. Fan háiyore hotá hoito mone hoile bibir fuare ho. Onottún zodi rongor hotá hoito mone hoódde óile onor bibir fuare ho. Allah taala onor second second zun zaibo, beggúnor mazé sodokar sowab leki dibo, alhamdulillah. Erfore tin nombor mazé abar Hozrote Ukba bin Amer rodiyallahu taala anhure abar nosihot gorer, "Ó Ukba bin Amer, walyabki ala khati'atik." Ó Ukba bin Amer, tin nombor or maze, sói nombor or maze ekebare céc prante zaiyóre hoódde, tuáñttu zodi hono harone zodi bul truti ói giyé de óile, guná ói giyé de óile, tuáñre añí foila sátor maze hoilam de, sil man qata'aka, ziba tuáñr loiyóre duro ektiyar goijjé, ziba tuáñr loiyóre durotto ektiyar goijjé, tuáñr loiyóre judo ói giyé, manúic íbar loiyóre milamisa cúru goró, manúic íbar loiyóre taallukat cúru goró. Hono harone zodi íbar loiyóre zodi tuñí taallukat táki no faro de óile, dui nombor or maze onore zibaye no diyóre mahrum gore, wa a'ti man haramak, zibaye tuáñre ze somosto jinícottún tuáñre mahrum bana, háito no de, loito no de, tuáñre faito no de, manúic íbare tuáñr góror fokkottún tuñí hádiya diya cúru goró. Yiáno zodi tuñí gorí no faro de óile, wa'fu amman zalamak, onore zibaye hoctó diyé íbare zodi one maf gorí di no faro de óile, erfore onore zibbare foriskar rakíte hoiye, zibbare hefazot rakíte hoiye. One hono harone zodi zibbare zodi hefazot rakí no faro, kontrolot rakí no faro, bibire galali goijjó, ma babore galali goijjó, onor zoban yián di somazor manúicore hoctó diyó. Dui nombor or maze one sóore sóore górot foóñsi no faro, bibir hók adai goríbolla beggúnor age age górot goli no faro, rait beggún bar kule haçai giyé, oddek rait bare haçai giyé, oddek somoi bazaror maze haçai giyé, bibir hók adai goitte kutahi ói giyé. Erfore e fañskán jinis zodi onor bútore añí nobiye zendilla hoi endilla zodi fa no za de óile, kutahi fa giyé de óile, iín ekkán gunar ham ói giyé. Wabki ala khati'atik. Ó Ukba bin Amer, fañsán zodi onor bútore amol fa no za de óile, oforad hísabe sabbosto óiyo, guná zehetu ói giyé, one gorí felaiyé de gunar uore hañdiba, sokor faní felaiba. Allah pak Robbul Alamin sokor fanir fuare fuare tuáñr sogira guná, kobira guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde guná sára hono manúic nai. Maiyafua saileyó maiyafuar bútore guná asé, morotfua saileyó morotfuar bútore guná asé. Ziba balek óiye bebsayi ódde óile bebsayittún guná, alem ódde óile alemottún guná sadar, talebe elom ódde óileyó iba zodi balek óiye de óile ibattún guná maze sadar. Ar ziba student asé, balek óiye de óile ibayó hono hono somoi guná maze sadar. Ziba boro bebsayi, córnor duanor malik óile ibattún guná maze sadar. Ziba bazaror malik, ziba biçar malik, zominor malik, ziba endilla boro boro eriyar malik, ibattún foijjonto guná, maiyafua ódde óileyó guná, balega maiyafua óiye de óile ek ek zonottún ek ek torika loiyóre guná sadar. Wabki ala khati'atik. Allar nobir hadis onuzai, añí dóne zodi guná goijjí de, kintu zodi añára zodi guná yiánor corminda uthé zodi sokor faní felai faijjí de óile, Allah ye añára gorí felaiyé de somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "Kullu bani Adama khatta'un, wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Ó duniyar musolman, Adom alaihissalatu wassalamor fuain ókkol din ehóno foijjonto ziyada asé. Beggún guná goríbo, ferestana gunáttun hefazot táke, insan zati zun asé ín gunár maze camel. Allah ye dónor bútore guná gorónor ekkán madda golai diye, guná beggúne gorí añárar bútore sobsaite beci bála ói manúic ziba guná gorónor fore Allar hañse touba goróya boni fare, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, añí dóne guná goijjí, ar fore zodi Allar dorbarot zodi sokor faní felai zodi guná goijjí de yián zodi cíkar gorí faijjé de óile, Allama Ibnul Qayyim rahimahullahu taala alaihi formar, toubar hoekkán corayot asé, ere bútore zindigir maze guná goijjí de yiánoré añí dónottún nodamot, corminda uthá foribo. Ai Allah, guná yián añí goijjí, añí boro oforad ói giyói. Ai Allah, one añáre to rohomot gorónor foriyó, one añáre honodin zomin siriyóre dui bák gorí matir bútore golai no felo. Ai Allah, añí dun guná gorónor foriyó, añár bebsar maze bindu foriman hono hom dahá no zar. Añí dun guná gorónor foriyó, one añáre saile sok añdá gorí felai faittá. One añáre sokor maze ekká gorí zafsa foijjonto no do. Ai Allah, añí guná goijjí de yiánor harone añár cehara ziyán asé yiánore one hala banai felai faittá. Maincé beggúne beggúne dekíyore buzí faittó, añí gunágar bonda. One añár ceháráre hala no bano, añár sókore añdá no bano, añár théngore atur banai no felo, gom manúicore leng banai no felo, añár sókore añdá sók banai no felo, añár galore behá gorí no felo, añár córil yíanore one gusto ziín asé yíanore zorai no felo. Ai Allah, añí boro oforad gorí felaiyí, onor dorbaror mazé añí guná goijjí de yían cíkar goillám. Cíkar gorí zodi, ar zodi abar guná yían no goijjúm de yían zodi Allar hañsé zodi azmo bil jozmo zoban dara, kolob dara zodi bair gorí faijjé de óile, ai Allah, guná goijjí de guná yíanor mikká ar honódin loti zaitam no. En hoiyóre zeéñtte bonda Allar hañsé normota ektiyar gorí sókor faní felaibo, Allah taala bonda íbar somosto sógira guná, kobira guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman, Allar nobir hadisor modde sóuwan foijjonto ayat donore tortib dá diye. Céc prante zaiyóre Allar nobir uggwá cobdo ziba, "Wabki ala khati'atik", íbar dara muhaddisine keram ókkole lamba lamba tahkik ókkol, bislecon ókkol boyan goijjé. Ó musolman, e cécor cobdo íba mazé ai faitto, cécor cobdo íba cúruttún ai faitto, cécottún ainné de mani Allar nobir icára, ayat doni beggún onuzai amol goronor ayat donor bútore takot nai. Hono hono harone zodi búl óiye de óile, maincóre maf gorí donor sifot banai no fari de óile, no der de íbare añí diyóre zodi obbác gorí no fari de óile, añáre hosto diye de íbare zodi dilor bútottún tehi dile maf gorí di no fari de óile, zobanore kontrol gorí no fari de óile, añí done baire beci cómoi nosto gorí felai de óile, bibir hók nosto goijjí de óile, táile añára gunágar bonda. Allar nobi hoó de, ó bonda, guná loiyóre koborot no zaiyó, guná loiyóre dui sokku bondo no goijjó. E guná ín one zodi sokor fanir maddom diyóre bondo gorí faijjó de óile, sokor fanir maddom diyóre zodi dui felai faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin onore duniyar zominor mazé muttaki banai dibo, alhamdulillah. Ze muttaki ókkolor somporke, "Uiddat lil muttaqin, wa sari'u ila magfiratin mir rabbikum, wa jannatin arduhas samawatu wal ardu." Ze jonnotor fataijja zomin edde asman. Ó duniyar musolman, lamba hoddur yiánor bornona ayat donor samne no de. Eddur eto boro jonnotor malik hontara bonibo de hoit faro né? Harallai jonnot ín hoit faro né? Allaye manúic ínor namo kitafor bútore, Kuranor bútore ullek goijjé, "Uiddat lil muttaqin." Endilla dami jonnot ín muttaki ókkolollai Allah taala toiyar gorí raikké, subhanallah. Muttaki ókkolor forisoy der, "Alladina yunfikuna fis sarra'i wad darra." Íbattú tákileyó, no tákileyó, cántir halotot, ocántir halotot, ze manúic Allar rastar modde sodka hairat goríbo, manúic íbareyó muttaki hoibo, alhamdulillah. Wal kaziminal ghaidha wal afina anin nas. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zamaiye hosto diye de yián bordasto no óiyer, bouwe hosto diye de yián zamaittún bordasto no óiyer, fuain de hosto diye de yián ma babottún bordasto no óiyer, ma babor hosto diye de yián fuaindottún bordasto no óiyer, zimmadare hosto diye de yián somazor maincóttun bordasto no óiyer, somazor maincóre hosto diye de yián zimmadarottún bordasto no óiyer, imam ól, hotib óle hosto diye de yián musolliyane keram ókkolottún bordasto no óiyer, musolliyane keram ókkole hosto diye de yián imam edde hotibottún bordasto no óiyer. Ó bonda, tarfore zodi onottún guccá aiyér deri, guccá yiánore zodi sabaiyore feçor bútore golai di faijjó de óile, zobanottún zodi guccá no dahó, feçor bútore zodi sabai felai faijjó de óile, Allah hoó de tuáñr nam azi óite loiyore muttaki, subhanallah. Erfore manúicore zodi maf gorí di faijjó de óile, maincóttun maf sai faijjó de óile, manúicore maf gorí don, manúicottun maf son, ei sifot zodi onor bútore ani faijjó de óile, Allah taala formadde, onoreyó ek kisimma muttaki hoibo, subhanallah. Erfore Allah Kurane Kerimor modde forma, "Walladina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah." Ó bonda, añí hoiyí de kisim inor bútore goli no faro. faror, muttokir listir bútore goli no faror, 100 tiya imamor beton di no faror, moktobot fonná forat dibálla 500, 500 tiya di no faror, sodkar hát barai no faror. Manúic, mazur manúic onor dorbarot giyé, one gunagar bonda ferot diyo, onottún hono jinisor homti no accíl. Endilla mazur manúic 100 solailé onottún hono foicár homti no óibo. Endilla fokirore zodi 10 zonore zodi 10 zodi gala zodi soil dileyo, one bonda gunagar no boniba, one bonda gorib no boniba. Tarfore one fokir miskin ókkolore tarai diyo de, duñrai diyo de manúic ól, tóile one boro dóronor ekkán oforad gorí félaiyo. One guccá hábelai no faro, guccá yián zahér goijjé mottor zobanottún tin talak bair ói giyé. Guccá yián zahér goijjé mottor onor zobanottún maálla de bafolla gali bair ói giyé. Guccá yián zahér goijjé mottor somazor imam ól, hótib ól, zimmadar ókkolor birodita hotá bair ói giyé. One nizor zoban diyóre guccá yiánore feçor bútore golai no faro, zoban diyóre guccá yián bairé boyonkor bomar moto furi giyé. Erfore manúicore maf gorí donor sifot toiyar gorí no faro, kena uddar goríbolla toiyar ói giyé. Manúicottún maf saibolla toiyar no óiyo. Manúic ibare dilor mazé hala dag lagai diyo, koma sair duniyar zominottún guná maf sai no faro. Idún zodi oforad ói giyé de óile, hono manúic endilla gunar házor mazé camil ói giyé de óile, ó bonda, zakarullah, aijja tóile Allar yadgari gor, Allar coron gor, Allare banaiye, Allar hábonor malik, falonor malik Allah. Ai Allah, Allah ziba añí duniyar zominor modde manúicore maf gorí didde óile, e Allaye ahérator zominor modde maf gorí dibo. Hoiyé de no, en hoiyére zakarullah, Allar hotá ekka yad gor. Allaye donore 99 an rohomot odor mazé rakí diyóre, arekkán rohomot diyóre pitibir somosto mokhlukat ókkol beggúnor bútore muhabbot foida gorí diye. Zongolor bútore asé de ín ekzone arekzonore muhabbot gore. Duniyar zominor mazé maye fuainzindore, fuainzinde ma bafore, nati futire muhabbot gore. 99 an Allar hañsé rakí di cúdu ekkán diyóre pitibir somosto mokhlukat ókkol beggúnor bútore muhabbot golai diye. Ar 99 an zinor malik Allah. E Allaye saá de óile kiyamotor maçor din pitibir somosto musolman, mumen, mumenat beggúnor gunare maf gorí dit fare náki no fare? Allah pak Robbul Alamin zodi kiyamotor maçor din Allar nobir sójidar mikká sair óibo, nobi Muhammad, irfa rasak, irfa rasak. Ó nobi Muhammad, one matá tulo, one matá tulo. Allar nobi formaibo, "Ana la arfa'u rasi." Añí nobi Muhammad matá tultam no, zetukkun foijjonto añí nobir ummotor guná maf no goró. Subhanallah. Allar nobir e giriya zari funiyóre Allah zodi somosto manúic ólore zodi komar gucona dit fare de óile, añí duniyar zominor modde añár bái añáre hoctó diye, añár baba añáre hoctó diye, añár bibi añáre hoctó diye, añár cami añáre hoctó diye, ín zodi añí duniyar zominor modde maf gorí di de óile, Allah hoó de, "Ó bonda, kiyamotor maçor din añí tore maf gorí diyum de yián ekka tor zehenor modde dakka laga." Zakarullah, Allar yadgari gor, añí Allah keéngorí maf gorí diyum de yián ekka tui monot gor. Fastagfaru li zunubihim, añí Allar yad goronor fuare fuare tui guná goijjós de ínottún ekka tui maf sa, fastagfiru, fastagfaru li zunubihim. Hazrate Nuh aláihis salatu wassalamor ummot ókkolore zendilla istigfar foribolla cikká diye, ze somosto nobi ólor ummot óle nobi ólore lañsona goijje, ofomanito goijje, hoctó diye, e nobi ólor ummot ólore nobi óle Allar dewa talim, beggúnore talim diye, tuáñra istigfar goró, istigfar foródde óile nizor zindigir gunáttú zodi maf sódde óile Allah taala tuáñralla asmanottún lagatar zor nazel goríbo, alhamdulillah. Zoror moto modot nazel goríbo. Ó duniyar musolman ól, aijja añí edde one guná goijjí de yián zodi Allar yad kolbor bútore aniyóre zodi Allar yadgari gorí gorí añí edde one zodi istigfar gorí fari de óile, walam yusirru ala ma faalu. Añí ze hamor mazé camil accílam, age zena goijjílam, age suri goijjílam, age dhahañti goijjílam, age bibire hoctó ditam, age mare hoctó ditam, age cámire hoctó ditam, hóor hórire hoctó ditam, elakar murubbiyane keram ókkolore hoctó ditam. Guná yíanor mikká zodi abar firi aibar erada bad de félai, ar no goijjum de óile, Allah taala manúic íbare yó muttoki banai dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman, añí edde duniyar zominottú zodi muttoki bonibolla sai de óile, Hozorote Ukba bin Amer rodiyallahu taala anhure Allar nobi ze sówan nosihát goijjé, e nosihát onuzai zibon salai de óile, Allah pak Robbul Alamin añí edde onore yó muttoki banai dibo, alhamdulillah. Muttoki bonim de no, incállah, ken hon? Ó bái, muttoki boni faijjó né, incállah? Muttoki bonibolla ar duiyan baiththá mikká corto. E duiyan corto loiyóre waz hótom. Muttoki ókkololla jonnot toiyar goijjé buli hoór Allah taala. Ar kafer ókkololla jahannam toiyar goijjé buli hoór. Añárar ekdom muttoki bonibolla hoór, bout dhoilla sifot ókkol añárar kolbor bútore anibolla hoiyé, kintu aró duiyan baiththá baiththá sifot, íin no de óile abar íin beggún táke de óile yó muttoki boni no fariba. Ere bútore ekkán óilde, onor feçor bútore one ki foitto no diba? Hárami jinis foitto no diba. Ki jinis bái? Hárami jinis. Moloi hók, ehón awam hók, mastor hók, dhaktor hók, injiniyar hók, eén honó feç asé né, ze feçor mazé hárami jinis no golér de eén honó feç dahái fariba na onora? Keéngorí muttoki boni tuáñra? Tarfore yó Allar Kuranor ayat onuzai, "Ya ayyuhalladhina amanuttaqullaha haqqa tuqatihi." E ayator torjomar mazé, tofsiror modde muhaddisine keram ókkol, mufassirine keram ókkol formadde, haqqa tuqatihi mani tuáñr tokdire ze dur dóre tuñí insán háisiyote, tuñí sahaba noó, tabiin noó, tobe tabiin noó, aimma mujtahidin noó, alem zodi no de óile, tuñí ze fustot asó, mastor óile mastor, dhaktor óile dhaktor, injiniyar óile injiniyar, doktor óile doktor, endilla ailla óile ailla, zailla óile zailla, íbar ekkán sponsor asé, íbar ekkán takot asé, cokti asé, ar takot diyóre añí hoddúr foijjonto Allaré dhorait farir, ei dur dhoron nam óilde haqqa tuqati. Añí awam hísabe añáttu Allaré hoddúr dhoronnar hók asé. Añár awamiyot loiyóre, añí alem óile, añár elóm loiyóre añáttu Allaré hoddúr dhora foribó. Añár dhaktor óile, añár dhaktor óile Allaré hoddúr dhoraibar añí takot rakí. Añí ailla óile, añí zailla óile, añí ailla óile, zailla óile, zaillaiyotor kolob yián loi, añí Allaré hoddúr dhoronor añí layek, ei dur kamel báfe dhoronor nam óilde haqqa tuqatihi. Eén no óiye, nobi ókkole zendilla dhoraiyé endilla no, sahabaye keram ókkole zendilla dhoraiyé endilla no. Tarár iman ar añárar imanor pawaror modde becóm asé. Tarár sodakiyot, añárar sodakiyotor modde becóm asé. Tarár lenden, tarár muamalat, tarár muacarat, añárar lenden, añárar muamalat, muacarator modde forók asé. Etolla añára insán háisiyote ahéri zomanar nobir ummot hísabe ebbere tabiin, tobe tabiin eddo no. Ki hoóde, sahaba to duror hotá, nobi to duror hotá, ekebare third class or kissú manúic ókkol, añárattú Allaré añárar kolob